Sağlıklı Günler programıyla karşınızdayız sevgili seyirciler. Sağlıklı bir nefes, sağlıklı bir yaşamın temelidir. Burun tıkanıklığı yaşam kalitesini düşüren ciddi bir durum aslında. Bu hafta sağlıklı nefes alımından bahsedeceğiz. Rahat bir nefes alımı nasıl mümkün? Mümkün değilse altta yatan sebep ne? Sebebe uygun tedavi ve cerrahi yöntemler nasıl yapılıyor? Bunların dışında horlama, uyku apnesi ve geniz eti problemleriyle ilgili merak edilenleri de konuşacağız. Tüm bunları bize kulak burun boğaz hastalıkları uzmanı doçent doktor Esin Yalçınkaya anlatacak. Hoş geldiniz hocam yayınımıza. Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız? İyiyim, teşekkür ederim. Bahsettiğiniz gibi kulak burun boğaz uzmanıyım. Kulak burun boğaz ve baş boyun cerrahisi diye geçiyor bizim alanımız. Doçentim bahsettiğiniz gibi. Muayenehanem var Ankara'da. Sağ olun davetiniz için. Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için. Öncelikle burun tıkanıklığı hangi sebeplerle oluşur ve bunların belirtilerini konuşalım dilerseniz. Burun tıkanıklığı doğuştan olabilir ya da sonradan olabilir. Doğuştan olan burun tıkanıklıkları genellikle genetik sebeplerle olabilir. Ailesel yatkınlıklarla olabilir. Ama daha burun ilk doğum sırasında kafa ve burun içi çok o bıngıldak dediğimiz yumuşak kıvamlıyken doğum travması da bunu yapabilir. Yani özellikle normal doğumlarda en ufak bir zorlanmayla burun eğriliği o zamandan oluşabilir. Yine hayatın ilk yıllarında daha çok yumuşakken 1 ve 2 yaşlarındayken çocuk yürümeye çalışırken düştüğü zamanlar en ufak bir travma aldığında aslında farkında olmadan burun eğriliği tetiklenmiş olabilir. Daha sonraki yaşlarda olduysa eğer bunları kişiler genellikle bilir. Ya bir darbe almıştır, kaza geçirmiştir, spor sırasında olmuştur. Onlar genellikle bilinir. Belirtileri ise şöyle, burundan nefes alamadığını kişi çoğunlukla anlayabilir. Ama anlayamadığı durumlarda, bunun normal olduğunu zannettiği durumlar da olabilir. Böyle durumlarda da şu belirtilerle anlayabilir. Mesela sabahları kalktığında boğaz kuruluğu olur. Burnun bir görevi var, burnun görevleri şunlar: solunum havasını ısıtır, nemlendirir. Yani geniz bölgesine temizlenmiş, ısıtılmış, nemlendirilmiş bir şekilde havaya verir ve böylece akciğerlere gider. Burun solunumu bu yüzden önemlidir. Ama bu insanlar burun solunumu yapamadıkları için geceleri ağzı açık uyurlar ve kuru hava sürekli çarptığı için sabahları bir boğaz kuruluğuyla uyanabilirler. Sonra bu faranjit dediğimiz boğaz kuruluğu, boğaz ağrısı durumlarına neden olabilir. Horlama olabilir. Bu şekilde tespit edilebilir. Onun dışında sinüzit yapabilir. Yani hiç burnu eğri olmayan bir insan mesela bir enfeksiyonu ayakta atlatırken burun eğriliği olan birinde sinüzite çevirebilir. Bu şekilde anlayabilir. Genellikle bu belirtilerle belli olur. Aslında çok ciddi bir şey değil mi? Evet, yani çok önemsenmiyor belki de ama çok ciddi şeylere neden olabiliyor. Evet. Peki hocam, sağlıklı nefes alamama ileride ne gibi problemlere yol açabilir? Evet, ilerleyen dönemde pek çok problem yapabilir. Mesela bunlardan biri biraz önce bahsettiğim sinüzit. Yani sinüzitin 2 çeşidi var. Akut dediğimiz birkaç günlük olan sinüzit. Mesela sinüzit geçiriyorum. Bunu herkes geçirebilir. Ama bazı kişilerde kronikleşmiştir. Bu da burun eğriliği olan kişilerde buna davetiye çıkarılır. Kronik sinüzitte ne oluyor? Sinüzit enfeksiyonları daha uzun sürer. 1-2 haftaya kadar sürebilir, 1 ayı bulabilir. Sık sinüzit enfeksiyonları geçirir. Benim sinüzitim var filan der. Bunlara sebep olabilir. Rahat bir uyku uyuyamaz. Horlama yapar bir kere. Horlama çiftler arasında da problem yaratabilir. Evet. Eşler arasında da yaratabilir. Ama kişinin kendisinde de problem olabilir. Horlamaya bağlı iyi uyuyamaz, geceleri uyanır, uykusu bölünür ve uykuda çok önemli şeyler salgılanıyor. Büyüme hormonumuz uykuda salgılanıyor. Yani zaten erişkiniz, büyüyecek miyiz gibi düşünülebilir. Öyle değil tabii ki. Büyüme hormonu onarımdan sorumludur. Yani bütün mekanizmalarımız, vücut kendini sürekli yenilemektedir. Ve bütün mekanizmalarımız, hücrelerimiz, hatta DNA'mız onarılmaktadır. Büyüme hormonu düzgün salgılanmazsa, düzgün uyku uyuyamazsak bu onarım mekanizmaları olmaz ve bazı hastalıklara davetiye çıkarır. Böyle bir durum söz konusu. Ayrıca uykuda mutluluk hormonları da uykuda salgılanır. Dolayısıyla iyi uyku uyuyamayan bir insan mutsuz uyanabilir. Gün içinde yorgunluk, verimsizlik, performansının etkilenmesi olabilir. Kondisyonunu bozabilir. İyi nefes alamayan bir insan, mesela burnunuz eğri ise hızlı bir merdiven çıktınız diyelim ki 2 kat. Sonra konuşmaya çalıştınız. İlk başta böyle biraz dinlenmeniz gerekir. Hemen konuşamayabilirsiniz. Böyle bir nefessiz kalma durumu olabilir. Bu kondisyonun etkilendiğinin göstergesi. Genç insanlarda bile burun eğriliği varsa bunlar yaşanabilir. Yine daha ilerleyen dönemlerde kalbi de yorabilir. Bazı kalp hastalıklarına neden olabilir. Metabolizmayı yavaşlatabilir. Hatta kilo verememeye bile sebep olabilir.
Yani peki kişiler acaba bunu algılıyor mudur? Mesela gece rüyasında horluyor ya da uyku apnesi var. Evet. Acaba fark ediyorlar mıdır? Yani eşleri de fark edebilir, kendileri de fark edebilir. Hatta bu uyku apnesi problemi nedeniyle psikolojik panik atak problemine yol açan insanlar bile oluyor. Yani bunu geçire geçire uykuda solunum durması, nefes alamama. Tabii her burun eğrili uyku apnesi olacak diye bir şey yok. Horlamanın artık ileri bir formudur uyku apnesi. Öncelikle bilmeyenler için uyku apnesinin ne demek olduğunu söyleyelim. Evet. 10 saniyeden uzun, uykuda solunumun 10 saniyeden uzun durması. Bu 60 saniyeye kadar da çıkabilir. Bu kişi kötü rüya gördüğünü düşünerek uyanabilir, nefessiz kaldığını düşünerek uyanabilir. Ya da hiç fark etmez. Ama böyle bir huzursuz ve yorgun uyanma, sabah böyle dayak yemiş gibi kalkma, bu tür şeyler yapabilir kişilerde. Evet hocam, dönem dönem o uyku apnesini ben de yaşıyorum, öyle bir mi? sorun. Evet. Muhtemelen yani burun kemiği eğriliğinden de olabilir mi? Olabilir. Şimdi siz genç ve zayıfsınız. Hani normalde sizde olmaması beklenir. Çok büyük ihtimalle anatomik bir problem. Anatomik dediğimiz nedir? Burun eğriliği, burunda et büyümesi. Genellikle bunlar olur. Ama ayrıca yumuşak damağın sarkık olması, işte küçük dilin uzun olması, bunlar da yapabilir. Mutlaka bir kulak burun boğaz uzmanının görmesi lazım böyle durumlarda. Sizi de ilk fırsatta görelim. Tamamdır, teşekkür ederim. Peki hocam, horlama ve uyku apnesi arasındaki farkları bize açıklayabilir misiniz? Dediğim gibi uyku apnesi horlamanın biraz daha ileri seviyesi. Orada artık uykuda solunum durması oluyor. Ve horlamada da duruyor çünkü solunum, değil mi, dönem dönem? Ya horlamada rahat uyuyamıyor, nefessiz kalıyor ama uyku apnesi 10 saniyenin üzerinde durması. Daha fazla. Arasındaki fark o, evet. Evet. Bir de kışın en çok muzdarip olunan şey aslında sinüzit. Evet. Bu sinüzitin belirtilerini de konuşalım. Evet, sinüzit yaşam kalitesini oldukça olumsuz bir şekilde etkiler. Sinüzit deyip geçmemek lazım. Kişileri gerçekten böyle yaşam kalitesini düşürerek hayattan soğutabilecek düzeylere gelebiliyor. Bazı kişiler de baş ağrıları yapıyor. Ama benim baş ağrım yok, sinüzitim yokmuş falan diyenler de var. Öyle değil. Baş ağrısı olmayıp sadece geniz akıntısı da olabilir. Böyle yapma ihtiyacı, geniz akıntısı, bu tür şeyler de yapabilir sinüzit. Yine sinüzite bağlı da horlama olabilir. Sık enfeksiyon geçirmeye sebep olabilir. Yani sinüzit enfeksiyonu sık geçirir. İşte ben sürekli korunuyorum hocam, şunu yapıyorum, bunu yapıyorum. Yine de enfeksiyon geçiriyorum. Bu yakınmalarla da gelebilir insanlar. Ya da enfeksiyonun sık olmasının yanı sıra uzun sürmesi. Yani üst solunum yolu enfeksiyonu biri geçirir, çok kolay atlatır. Ama kronikleşmiş bir sinüziti varsa kişinin bu solunum yolu enfeksiyonu bir türlü atlatamaz. Fazla antibiyotik kullanmak zorunda kalır. Uzun sürede yaşam kalitesi bozulur. Kronik sinüzit böyle etkiler yapabilir. Yani sürekli burun akıntısı yaşıyorsa kişi, o kişide sinüzit var diyebilir miyiz? Evet, burun akıntısından çok geniz akıntısı yapar aslında. Ses kısıklığı. Geniz akıntısını kendisi de tarifler. Geniz akıntım oluyor diye hasta da rahatsız olur. Ama ses kısıklığıyla ya da sık enfeksiyon geçirmekle, baş ağrılarıyla da kendini belli edebilir. Peki ailesel yatkınlık söz konusu mudur? Evet, sinüzitte ailesel yatkınlık söz konusu. Özellikle bazı türlerinde, mesela burnunda polip dediğimiz et büyümeleri. Üzüm salkımı gibi et büyümelerine biz polip diyoruz. Bunların ailesel yatkınlıklarla ilişkileri var, bu polip olayının. Mesela ben de çok sinüzit cerrahilerine ben ilgilenen, uğraşan biriyim. Öyle olduğu zaman hani birilerine yapıyorsunuz, memnun kalıyor ve aileden başkalarını da getiriyor ve bir anda çok daha fazlasını yapıyor duruma geliyorsunuz. Özellikle bu polip hastalıklarında ailesel yatkınlıklardan söz edebiliriz. Peki tedavisi var mıdır hocam? Nasıl tedavi edilir? Çünkü Evet. insanlar genelde hani sinüzit var bende deyip ömür boyu bunun süreceğini düşünüyor. Var mıdır böyle bir şey? Tabii ki tedavisi var. Öncelikle güzel bir kulak burun boğaz muayenesi şart. Anatomik problem var mı ona bakıyoruz. Eğer anatomik, yani ameliyatlık bir durum yoksa ilaç tedavileri. Altta yatan nedene yönelik tedaviler. Hiçbir şeyin, yani bütün hastalıkların, her şeyin bir nedeni var. Öncelikle nedene yönelik düşünmek lazım. O şekilde araştırmak lazım. Biz sinüzit neden Ali'de var, Veli'de yok sorusunu her zaman sormamız lazım. Çünkü ilaç verip geçmesi bizim için yeterli ve tatmin edici olmamalı. Bir daha onu geçirmemesi, bu işi kökten çözmek, bunlara odaklanmamız gerekiyor. Dolayısıyla ilaçla işte alerji, ödem, vitamin eksiklikleri gibi problemleri varsa bunları ortadan kaldırmalıyız, ödemi çözmeliyiz. Ama anatomik bir şey varsa, polip dediğimiz üzüm salkımı gibi
oluşumlar, burun eti büyümeleri, kemik eğrilikleri, işte burun orta bölmesinin orta konka dediğimiz burun etinin balonlaşması, konkovülloza gibi şeyler varsa bunları mutlaka ameliyatla düzeltmemiz gerekir. Evet, bunları mutlaka bir hekime Tabii giderek kulak öğrenebiliriz o muazzasına zaman, değil mi? muayenesi Peki şart. antibiyotik mi veriyorsunuz hocam böyle bir durumda, ilaç tedavisinde? İlaç tedavisi akut sinüzit. Yani hani birkaç gün sinüzit oluyorsunuz ya da bir hafta oluyorsunuz, 10 gün oluyorsunuz. Antibiyotik verilebilir ama uzun dönemde antibiyotiklerin bir anlamı yok. Altta yatan nedeni düşünmemiz gerekiyor uzun dönemde. Peki ameliyatları nasıl yapılıyor? Ameliyatlar, sinüzit ameliyatları endoskopik sinüs cerrahisi. Ne demek endoskopik? Kamerayla yapılan ameliyat. Evet. Endo iç demek, bir şeyin içine girmek. Skopi de kamera demek. Bu diğer branşlarda da bu ameliyatlar var. Kulak burun boğazda da var. Burun içine kamerayla giriyoruz. Kesi yapılmıyor, kamerayla giriliyor ve kafa tabanına doğru o kamerayla ilerliyoruz. Bu çok önemli bir ameliyat. Hem hastanın hayat kalitesini arttırmak yönünde hem de çok önemli oluşumlara komşuluklar var. Yani o kamerayla kafa tabanına doğru gittiğimiz zaman mesela şah damarına komşuluk, göz sinirine komşuluk gibi çok önemli oluşumlara komşuluklar oluyor. Ve o yüzden deneyim gerektiren, özenli yapılması gereken ameliyatlar. Kafa tabanına doğru gidip bütün sinüzit yapan polip dediğimiz bir şeyler varsa ya da iltihaplar varsa onların hepsini temizlememiz gerekiyor. Eğer tam temizlenmezse tekrarlama olayı olabilir. Aynı zamanda bu temizlemenin yanı sıra sinüs ağızlarının da açılması olayı çok önemli. Sinüsler şurada yüzümüzde var, alnımızda var, göz çevresinde var ve biraz daha arkada, enseye doğru olan kısımda, kafa içinde boşluklar. Bunlar günde 1,5 litre kadar sıvı üretiyor ve burun içinden geniz akıntısıyla bir sirkülasyonu var her insanın. Herkeste geniz akıntısı oluyor o zaman. Evet ama belli bir miktarda. Aynen, sol tabakası dediğimiz sıvı tabakası daha fazla oluyor normalde. Ama o tabaka bozuluyorsa, bunun bozulması yaşlılıktan da olabilir. Ama sinüs ağızlarının kapalı olmasından. Yani buradan sinüs ağzından genize akacak şey ağız kapalıysa yavaş akıyor ve kalınlaşıyor ve geniz akıntısı daha sonra iltihap şeklinde kendini belli ediyor. Dolayısıyla ameliyatlar sırasında özenli bir şekilde sinüs ağızları bulunup geliştirilmeli. Tekrarlanmaması için bunlar yapılması gerekiyor. Riskli bir ameliyat mıdır? İşte çok önemli oluşumlara komşu, o yüzden deneyim gerektiriyor. Doğru elleri Evet, doğru bir cerrahi yapıldıktan sonra çok konforlu, çok mutluluk verici, yüz güldürücü bir ameliyat ama özenli bir şekilde ve deneyimli bir şekilde Yoksa yapılması tekrarlar gerekiyor. mı? Hem Tekrarlama ihtimali var hem mı? de dediğiniz gibi riski de var tabii ki. Evet. Ama en iyi şekilde yapılırsa hiçbir sıkıntı olmaz. Fonksiyonel burun estetiğini de konuşalım hocam. Bu da çünkü merak edilen bir şey. Özellikle de kadınların diyelim. Evet. Nedir bu? Evet, fonksiyonel burun estetiği. Şimdi burun estetiği, burun şeklinin herkesin bildiği gibi düzeltilmesi. Buna niye fonksiyonel ekleniyor? Fonksiyonların bozulmadan bunun yapılması gerekiyor. Yani burunun çok çok önemli fonksiyonları var. Burun estetik yapacağız diye fonksiyonları bir şekilde bozarsak bu güzel bir şey olmaz tabii ki. Kişi için çok rahatsız edici bir durum olur. Fonksiyonel burun estetiği, fonksiyonların korunarak yapılması. Yani teknik olarak kabaca şöyle anlatabilirim. Burunun bir çatısı, bir temel taşları olduğunu düşünelim. Bu temel taşlara dokunmadan restorasyon, rötuş yapılması gibi. Hani bir bina eskiyor ama diyoruz ki çok değerli tarihi bir bina. Bunu yenileyelim ama dokusunu da bozmayalım. Burun da öyle çok değerli. Her ne kadar şeklini beğenmesek de tarihi eser değerinde bizim için çok önemli. Onun restorasyonunu yapmamız gerekir teknik olarak. Mesela çok fazla küçük bir burun yapıldığı zaman o nefes almayı zorlaştırabilir herhalde, değil mi? Evet. Burun şekli de önemlidir aslında. Doğru nefes alımında. Evet, çatısı çok daraltılmamalı. Fazla burunun işte çökmemesi için yapılacak teknikler var. Onlara dikkat edilmeli. Bunların yapılması gerekiyor. Peki ameliyat sırasında nelere dikkat etmek gerekir? Şimdi ameliyat sırasında çok dikkat edilmesi gereken 2 tane önemli şey var. Biri fonksiyonlar, biri de oranlar. Fonksiyonlar derken 3 tane çok önemli fonksiyonumuz var. Biri nefes fonksiyonu. Hastanın nefes alması bozulmamalı, hatta iyileştirilmeli. Bu çok önemli. Çünkü ilerleyen dönemde böyle astıma çevirebilir. Bu nefes alamama kişiyi çok yorabilir. Ona dikkat etmeliyiz. Koku fonksiyonu. Bu da benim özel ilgi alanlarımdan biri. Burun ameliyatları sırasında estetik ameliyatlardan sonra koku alamayan kişiler bazen olabiliyor. Buna çok dikkat edilmeli. Burun çatısındaki koku bölgesi korunması gerekir. Bir de sinüzit fonksiyonu. Yani sinüslerle ilgili biraz önce bahsettiğim
sinüslerden bir sirkülasyon oluyor gün içinde. Evet. Bunu da burun içindeki hücreler sağlıyor. Burun içindeki her hücre bir organ gibidir. Yani burun içindeki her hücre bir organ gibi çalışır. Sinüslerden gelen sıvıyı genize doğru aktarmaya ile ilgili bir fonksiyonu vardır. Dolayısıyla bir hücreyi bile öldürürsek ameliyat sırasında bu bize sinüzit olarak dönebilir. Sinüs ağızlarına yapışıklık yapmamalıyız ve hücreleri öldürmemeliyiz. Bu fonksiyonları mutlaka korumamız gerekiyor. Bir de oran olayından bahsedeyim. Oran ve orantı tabii ki. Burun kişiye özel olması gerekir. Yani yüzü büyük bir insana küçük bir burun olmamalı. Kişinin beklentileri önemli. Kişiye özel olmasından kastım da o. Biri daha işte burnun ucunu daha kalkık isteyebilir, diğeri daha doğal isteyebilir. Bunları hastayla iyi istişare etmek, hem hastayla iyi istişare etmek hem de hekimin bu oranlar konusunda bilgili olması lazım tabii ki. Yani bir şeyin güzel olması tam yetmeyebiliyor. Mesela çok güzel bir çanta, bunu estetiği daha çok bayanlar yaptırdığı için böyle anlatıyorum. Çok güzel bir çanta ve çok güzel bir ayakkabı düşünün. İkisi tek başınıza çok hoşunuza gidebilir ama ikisi birbirine yakışmayabilir. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Kesinlikle çok doğru. Evet. Peki hastaya ameliyat olmadan önce burnu şekline nasıl görüneceğini gösterebilen bir sistem var herhalde değil mi hocam? Evet, böyle Bunu nasıl sistemler yapıyorsunuz? var. İşte 3 boyutlu gösterebiliyoruz, Photoshop'larla gösterebiliyoruz. Ama ben çok o kadar da tercih etmiyorum Photoshop'la göstermeyi. Biraz daha çok kendi arşivimden, kendi burnuna benzer hastaların nasıl olduğunu göstererek ilerlemeyi tercih ediyorum. Bu biraz daha gerçek, hani Photoshop'lu değil de gerçek olanını görmüş oluyor. Tabii kendi arşivimden derken daha önce başkalarına göstermeme izin verecek hastalardan bahsediyorum tabii ki. Bu şekilde hastayla birlikte tasarlıyoruz nasıl bir burun istediğini, beklentisinin ne olduğunu. Bu ön görüşme gerçekten çok önemli. Hastayı iyi anlamak, ona istediğini verebilmek çok önemli. Bir tane çünkü burnu var, onu da sonsuza kadar taşımayı hedefliyor sonuç olarak yani. Kesinlikle. Ameliyat ve sonrasındaki süreç nasıl geçiyor? Şöyle artık son dönemlerde teknikler gittikçe hız kazandı, gittikçe konforlu hale geldi. Yaklaşık 1,5 saat falan sürüyor ameliyat. Genel anestezi altında tam uyutarak yapılıyor. Ameliyat sonrasında bir miktar şişlik olabilir ama çok ciddi morluklar da olmuyor. Ağrı da çok fazla olmaz. Konforlu geçer ameliyat. İşe dönüş süresi olarak da yaklaşık 10 günde dönebilir. 10. gün falan 10 gün dönebilir. sonra işe. geçiyor o zaman. Evet. Morluklar ve şişlikler. Yok, evet, hani o kadar sürmüyor zaten. İlk 2 gün olabiliyor. 10. gün işe gidebilir, makyajla her işini yapabilir. Ama bir ayda daha bir oturmuş olacaktır tabii ki. Bir de az önce bahsettiniz de Evet. yüz güzelliğinde işte oranlar çok önemli diye. Evet. Bunlar altın oran dediğimiz şey mi? Altın oranlarda mı olmalı? Altın oranlar, şimdi öncelikle altın oranın ne olduğunu belki bilmeyenler vardır diye açıklayayım. Benim de bu konuda hatta özel çalışmalarım var. Biraz ondan da bahsedeyim. Tabii. En çok altın oranı duymuşsunuzdur. Altın oranlarda olmalı. Altın oranlar. Evet. Altın oran nedir? Bir kere matematiksel bir oran. İlk olarak fi sayısının orta çağda bulunmasıyla altın oran kavramı ortaya atıldı. Fi sayısını kim buldu? Fibonacci isimli matematikçi. Onun isminin ilk 2 harfi fi sayısı. Fi sayısı deniliyor buna. Bu orta çağda bulunan bir sayı. Sayının eşsiz olduğu keşfedildi. Yani sayının matematiksel olarak eşsiz özellikleri olduğu keşfedildi. Şimdi bu matematiksel özellikler konumuz olmadığı için ona hızlı geçeyim. Eşsiz özellikleri fark edildikten sonra evrenin matematiğinde de bu sayının olduğu ortaya çıktı. Yani pek çok doğada, pek çok oluşumda bu sayının olduğu, mesela kar taneleri, mesela papatyanın spiralleri, deniz kabuğu, işte geyiğin boynuzu, hepsinin altın oranlarda olduğu ortaya çıktı. Ya da embriyolojik dönemde, embriyolojik dönem nedir? Anne karnındayken bebek haline gelmeden önce embriyolojik dönem diyoruz buna. Evet. Burada işte organizma şekillenirken, vücudumuz şekillenirken bazı şeylerin altın oranlara uygun olarak şekillendiği. İşte kollarımızın birbirine oranı, parmağın birbirine oranı böyle evrenin matematiğinde de olduğu keşfedildi. Ve daha sonra bunun kusursuz güzelliği ifade ettiği, çünkü evrenin matematiğinde de var, düşünüldü. Ve sanatta ve bilim alanından çok sanatta ve mimarlıkta kullanılmaya başladı. İşte Da Vinci'nin mesela Mona Lisa eseri. Çok ünlü bir eser, çok güzel bir eser. Onun mesela Mona Lisa'nın pek çok şeyi altın oranlara uygun yapılmış. Altın oran dediğimiz de işte 1,618 diye bir sayı. Ona uygun yapılmış eser. Çok da kalıcı bir eser ama günümüzde şu an ben hani estetikle uğraşan bir insan olarak
kimse bana Mona Lisa'nın resmiyle gelmiyor hani böyle olmak istiyorum diye. Demek ki güzellik algısı da değişebiliyor. Yani evrenin matematiğinde olan kusursuz algılanan bir şey bile bazen daha farklısını isteyebiliyoruz, daha iyisini isteyebiliyoruz. Dolayısıyla modaya göre değişiyor mesela. İşte şu dolgun dudak moda olabilir, sonra biraz değişebilir. Ya da zamana göre. Mesela bir nesil önce Türk filmlerinde biraz daha balık etliler güzeldi. Şimdi daha İnce, zayıflar. daha zayıf. Evet. Daha zayıflar daha güzel algılanıyor. Ya da kültürlere göre mesela bir Japon güzeli olmak isteyebilir Japonya'da yaşayan biri. Ya da Japonya'da yaşamasına rağmen Avrupa güzeli de olmak isteyebilir. Kişisel beklentiler de önemli. Ama kültürel konular da önemli. Mesela Etiyopyalılar dünyanın en güzel ırkı olduğunu düşünüyor. Ve genlerin asla bozulmamasını istemek gibi bir gelenekleri var. Ama biz Etiyopyalı olmak istiyor muyuz? Bizim beklentimiz de farklı sonuç olarak. Kişiye göre değişiyor. Dolayısıyla altın oran sabit bir sayı olduğu için biz kendimiz, iki arkadaş bazı çalışmalar yaptık. Matematiksel ve istatistiksel yöntemlerle altın oran yerine değişkenlere adapte olabilen bir formül bulabilir miyiz? Bunu çalıştık. Bunu da yayınladık. Bu formüle göre, bizim bulduğumuz matematiksel formüle göre veri tabanını nasıl yaparsanız ona göre bir formül çıkıyor. Yani Avrupa güzellerinden 1000 kişiyi aldınız, veri tabanına onu koydunuz. Ona göre bir formül. Ya da işte Orta Doğu güzeli aldınız, ona göre bir formül çıkabiliyor. Böyle çalışmalarımız var bizim de. Peki yüz oranlarıyla ilgili bu çalışmayı yapma gereğini neden duydunuz? Gerek duymamın bir nedeni altın oranların değişkenlere uyumlu olmaması ve böyle bir ihtiyaç olması. Diğer bir nedeni ben de estetikle uğraşan bir hekimim. Hem cerrahi kısmıyla yani yüzle ilgili ameliyatlarla işte kepçe kulak, burun gibi ameliyatlar hem de dolgu botoks gibi uygulamalarla medikal estetik dediğimiz uğraşan bir hekim olduğum için böyle bir ihtiyaç olduğunu yani benim bir hastanın yüzünü hiçbir hekimin daha doğrusu milimetrik ölçüp neye ihtiyacı olduğunu anlaması mümkün değil. Böyle bir zaman da yok. Dolayısıyla biraz göz kararı karar vermek gerekiyor. Ama işin içine nasıl matematik katabiliriz diye düşünüp bu formülü pratiğimize aktardık. Şunu da merak ettim. Şimdi bundan bahsettiniz ama böyle bir formül geliştirdiğinizi söylediniz. Evet. Estetikle uğraşan diğer uzmanlar ve estetik yaptırmak isteyen kişiler de bunu uygulayabilecek mi sizce? Evet, biz şimdi onunla ilgili de çalışmalarımız var. Diğer hekimler de arzu ederlerse kullanabilsin diye bunu bir yüz taramayla ilgilenen mühendislerle görüşüyoruz ve yazılım haline getiriyoruz. Böylece hekim hastasının fotoğrafını çektiği zaman bu yazılım kendisinde olduğunda yüzün en çok neye ihtiyacı olduğunu anlayabilecek. Yani biraz çene, biraz elmacık kemiği diye yapay zeka ona fikir verebilecek. Ya da kişi herkes daha güzel olmak istiyor. Bunun nasıl olacağı konusunda yani daha yüz analizini tam yapamıyor olabilir, fikri olmayabilir. Bunu application olarak da, uygulama olarak da telefonlara yüklenebilsin diye de böyle çalışmalar da yapıyoruz yine mühendis arkadaşlarla. Yani kişi kendi fotoğrafını çekip bu uygulamayla baktığı zaman yüzün neye ihtiyacı olduğunu anlayabilecek. Bu bir basit bir şey de olabilir, elmacık kemiği. Yani sadece makyajıyla bile düzeltebilir kişi bunu. Ya da doktora gittiği zaman hani en çok neresinden rahatsız olduğunu anlatırken buradan da yardım alabilecek. Çok güzel bir uygulama aslında. Evet. Çok güzel gerçekten. Çok sağ olun. Siz şimdi bir de kulak burun boğaz uzmanı olarak çocuklarla da ilgileniyorsunuz. Bu da merak edilen bir şey. Çocuklarda ne tip ameliyatlar yapılıyor? Evet. Çocuklarla ilgileniyoruz. Hatta benim en sevdiğim alanlardan biri. Çok seviyorum çocuklarla uğraşmayı. Yani çocuklarda en çok geniz eti, bademcik, kulak tüpü, en bilinen ameliyatlar bunlar. Ayrıca kepçe kulak ameliyatları bunları yapıyoruz çoğunlukla. Peki hocam geniz eti ve bademcik ameliyatları hangi durumlarda yapılmalı? Bunlarda bir yaş sınırı var mı? Ya yaş sınırı olarak şöyle diyebiliriz. Geniz eti ameliyatı için 2 yaş, bademcik için 2,5 yaş diyebiliriz. Çok mecbur kalmazsak, yani 1 yaşında geniz eti ameliyatı yaptığım hastalarım da var ama çok mecbur değilsek 2 yaşı mutlaka bekliyoruz. Bademcik için de 2,5 yaş. Ne zaman yapıyoruz sorusuna da şöyle diyebilirim. Geniz etinin tıkayıcı olması lazım. Yani biraz büyük olabilir, o sorun değil ama tıkayıcı. Yani çocuğun nefesiyle ilgili ciddi problemler yaratan. Bunu hikayesinden de anlıyoruz, muayenesinden de anlıyoruz. Bazen muayene ettirmeyen çocukta da röntgen çekerek de anlayabiliyoruz. Bademcik için de yılda en az 5 kere kadar geçirmesi ya da 4-5 kere ağır bademcik enfeksiyonu. Ağırdan kastım ateşli geçirebilir, eklem ağrıları yapabilir. Çünkü bunlar zaman içerisinde bu tedavi edilmezse romatizma hastalıklar, kalp kapakçığını etkileyip kalple ilgili hastalıklara sebep olabilir. Böyle durumlarda
mutlaka bademciği alınsın mı alınmasın mı diye en azından bir kulak burun boğaz uzmanıyla görüşülmesinde fayda var. Evet, genizleti problemini sanırım daha çok çocuklar yaşıyor, Evet. yetişkinlerdense. Peki nasıl belirtilerle geliyorlar? Ne gibi rahatsızlıklar hissediyor? Yani çocuklar? genizleti küçük bir çocuğun hayatını çok fazla etkileyebilir gerçekten. Nasıl etkiliyor? Birincisi burundan nefes alamıyor. Rahat bir uyku uyuyamaz. Hırıltılı bir solunumu olur uykuda. Uyku apnesi çocukta da olabilir bu arada. Yani erişkinde de büyüme hormonu salgılıyor demiştik ama çocukta daha önemli. Boyu kısa kalabilir. Yani genizleti zamanında alınmazsa boyu kısa kalabilir. Boyunun kısa kalmasının bir nedeni bu büyüme hormonunun az salgılanması uykuda. Bir nedeni de iştahsızlık. Neden iştahsız olur? Genizleti olan çocuk iyi koku da alamaz. Koku alamayınca lezzet isteği de algımız, evet. Bunlar da benim koku tatlı konuları özel ilgi alanlarım. İyi nefes alamayınca çocuk bir şeyin tadını da alamaz ve iştahsız olur. Boyunun kısa kalmasının bir sebebi de bu olabilir. Sonra sık üst solunum yolu enfeksiyonları geçirmeye sebep olur. Genizletinin büyük olması. Biraz önce sağlıklı nefes almanın burun fonksiyonlarını anlatmıştım. Evet. İşte solunum havasını nemlendirip ısıtıp temizlediğini. Ama iyi nefes alamazsa burundan ağızdan alacak ve sık enfeksiyon geçirir. Kulağa da vurabilir. Östaki borusu aracılığıyla geniz bölgesi kulakla bağlantılıdır. Genizleti problemi olan çocuklarda sık kulak enfeksiyonu da olabilir, üst solunum yolu enfeksiyonu da olabilir ve çok ilaç kullanmak zorunda kalır çocuk. Çok ilaç kullanırsa da fazla antibiyotik ve yan etkilere maruz kalır. Ayrıca diş çürümeleri de yapabilir genizletinin zamanında müdahale edilmemesi. Çocuğun kozmetik olarak da çene şeklini değiştirebilir. Ortodontik problemlere yol açabilir. Bunların hepsi olabilir. Çocukta ayrıca böyle terleme, huzursuzluk, dikkat dağınıklığı, hatta okula gitmeden halledilmesi gereken bir problem diyebilirim yani. Ameliyat sonrası şikayetler tekrarlar mı yoksa tamamen kurtulur mu çocuk? Yani çok konforlu bir ameliyattır. Aynı gün sabah yapıyorsak öğleden sonra taburcu ederiz. Aynı gün normale döner. Şikayetler tekrarlamaz. Ama biraz önce de bahsettiğim gibi, sinüzit konusunda da bahsettiğim gibi ben her hekim altta yatan nedeni de düşünmeli. Yani bir şey Ali'de değil Veli'de neden oldu? Bu konuyu mutlaka düşünmemiz gerekiyor. O çocukta da alerji var mı? İşte mukoza ödemi dediğimiz ailesel yatkınlık olacak bir şey var mı? Bazen mesela benim bu konuda çalışmalarım var. D vitamini eksikliği yapabiliyor mesela. Böyle bir şey var mı? Hani bunlara da özen gösterip bu takviyeleri de yaparsak, bazen probiyotik ihtiyacı olabilir çocuğun. Bunları da yaparsak sağlığı korumak açısından, tekrarlamaması açısından, yani iyi bir ameliyatla büyük oranda tekrarlamaz ama bunları da yaparsak kesinlikle tekrarlamaz. Orta kulak iltihabı da çok önemli bir şey aslında değil mi? Bu kalıcı işitme kaybına neden olur mu? Orta kulak enfeksiyonları kalıcı işitme kaybına neden olabilir ama günümüzde bunu o kadar sık görmüyoruz. Bunu biraz daha kırsal kesimlerde, belki doktora ulaşamayan çocuklar varsa ki günümüzde onu da çok görmüyoruz artık, olabilir. Bir önceki nesilde daha sıktı. Yani çocukken kulak enfeksiyonu geçirmiş, o sırada kullanacak ilaç ya da ulaşacak doktor bulamamış. Şu anda timpanoplasti dediğimiz, kronik otit cerrahisi dediğimiz yani kronikleşmiş, işitme kaybı olmuş, bazı iltihapların kronikleşme durumu olmuş şekilde ameliyatlar yapabiliyoruz. Ama her çocuğun bence bir kulak burun boğaz kontrolünde büyümesinde fayda var. O zaman ne orta kulak enfeksiyonu kalıcı olur, ne işitme kaybı olur, ne bu işte boy kısalığı, bademciğin kalbe vurması gibi durumlar böylece olmamış olur. Evet, burun eğriliğinden bahsettik. Bunu bir de çocuklar üzerinden de konuşalım. Bunda çocuklarda da ameliyat yapılıyor mu? Burun eğriliklerinde çocuklarda da olabiliyor tabii ki. Burun çok eğri değilse 17 yaşına kadar bekliyoruz. Çünkü burun iyice gelişsin, otursun. Ondan sonra yapalım. İkinci bir ameliyata gerek kalmasın diye düşünüyoruz. Ama bazen o kadar eğri oluyor ki çocuğun yaşam kalitesi oldukça bozuluyor. Biraz önce saydığım şeyler olmaya başlıyor ve böyle durumlarda çocuk burun ameliyatının teknikleri biraz daha farklıdır. Büyüme noktalarını falan korumak lazım. Onlara dikkat ederek özenli bir şekilde daha erken yaşlarda, 9 yaşında, 13 yaşında bu ameliyatlar yapılabiliyor, yapabiliyoruz. Ama çok tıkayıcı, çok eğri olduğu durumlarda bunları yapıyoruz. Kepçe kulak ameliyatları hangi yaşlarda yapılıyor, hangi yaşlarda öneriyorsunuz ve ne tür teknikler kullanıyorsunuz? Evet, orada da artık teknikler ilerledi. Konforlu teknikler var. Gerçekten iyileşme süresi kısa olacak şekilde yine kulağın yapısına göre karar veriliyor. Dikişsiz, kesisiz tekniklerle yapılabiliyor. Yaş olarak da okula gitmeden yapılmasında fayda var 6 yaşından önce. Neden okula gitmeden? Bunun psikolojik nedenlerle hani ilk okula gittiği zaman bir dalga geçilme, kendini kötü hissetme durumu olmasın diye.
Alt yaş sınırı olarak da ben 4 yaşına kadar bekliyorum. Biraz kulak kepçesinin şekli otursun diye. Çocuklarda bir de konuşma bozukluğu olan çocuklar da oluyor. Bunlarda Evet. nasıl bir tedavi uyguluyorsunuz? O da konuşma bozukluğu varsa mutlaka yine kulak burun boğazın görmesi gerekiyor. Konuşma bozukluğunun şekline göre tedaviler değişiyor. Mesela geç konuştu ya da hiç konuşmadı. Ya işte onun babası da öyleydi falan, hani öyle dememek lazım. Aslında önemsemek lazım. Tabii işitme kaybı olabilir, duymuyor olabilir. Çünkü erken yaşlarda konuşma gelişiyor. Eğer duymuyorsa kulak burun boğaz tarafından bu tespit edilirse işitme cihazı verilebilir. Ya da hiç duymuyorsa biyonik kulak dediğimiz, kohleer implant dediğimiz biyonik kulaklar takıyoruz ameliyatlarla. Bu şekilde duymaya başlayabiliyor. Geç konuşmalarda o yüzden bunlar önemli. Onun dışında harfleri söyleyememe olabilir. Mesela özellikle R, S, T harflerine zorlanıyorsa o zaman dil bağı problemi olabiliyor bu çocukların muayenesinde. Dil bağını çözmek gerçekten çok kolaydır. Bir müdahale, bir ameliyat ama erken yaşta saptanırsa, mesela yeni doğan da dil bağını saptarsak onu çok kısa bir şekilde kansız, dikişsiz, hızlıca halledebiliyoruz. 10 yaşında saptarsak yine çok zor değil ama dikiş falan gerekebiliyor. O yüzden erken yaşlarda bunlara dikkat etmekte fayda var. Ne kadar erken o kadar iyi. Ayrıca kekemelik konusu var. Onlara da erken yaşlarda dikkat etmek gerekiyor. O da bizim alanımız. Konuşma terapileriyle biz ilgileniyoruz. Kulak burun boğaza başvurulmasında fayda var. Kekemelik varsa psikolojik olarak çocuğu etkileyebilir. Bir an önce çözülmesi gerekiyor. Hem de daha erken yaşlarda daha kolay oluyor. Bu konuşma terapisi tabii ekip işi. Kulak burun boğaz kontrolünde ama işte odyolog, fizyoterapist gibi ekip arkadaşlarımız oluyor. Bunları birlikte yürütüyoruz böyle durumlarda. Evet, sizin bir de koku ve tat alanında çalışmalarınız var, uzmanlığınız var. Bu projelerinizden de bahseder misiniz bize? Evet, 2019 boyunca koku ve tatla ilgili benim önderliğimde projeler gerçekleştirdik. Bu çok önemli bir konu, koku tat konusu ama biraz ihmal edilen bir konuydu. Bu konuda farkındalık yaratmak için biraz da araştırmak için bu projelere başlattık. Ama bunlar bilimsel projeler ama biz bunu herkese mal ederek yapmak istedik. Yani insanları bilim çatısı altında birleştirmek. Benim böyle bir hayalim vardı. Böyle bir şey yapılabilir mi diye düşündüm ve pek çok güzel insanın bu fikir çevresinde toplanmasıyla böyle projeler başladı. İlk olarak 2019'un Ocak ayında ODTÜ'de bir toplantı yaptık. O toplantı bir günlük bir toplantıydı ama 25 konuşmacımız vardı. 300'e yakın da katılımcı geldi ve çok böyle havanın yani yoğun kar yağışının olduğu bir günde o kadar ilgi görmesi bu projelerin bundan sonra yoğun ilgi görmesi nedeniyle devam etmesini sağladı. Daha bir sene bile dolmadan Kasım ayında ikincisini yaptık. O da 2 gün sürdü ve 55 konuşmacımız vardı o ikinci projede. 2 gün boyunca devam etti. Yine yoğun ilgi vardı. Onu Ufuk Üniversitesi'nde yaptık. Günde 500'er kişi geldi ona da. Bu ilgi görünce ben insanlar da izleyebilsin diye bu arada kendi kanalıma yükledim. İlkinde 25, ikincisinde 55 konuşmacı vardı. İzlemek isteyenler, ilgisini çekenler bu 80 videoyu Doçdere Esin Yalçınkaya kanalında internetten ücretsiz izleyebilirler. Kitabınız da yanınızda, Koku ve Tat Algısı kitabınız. Onun Evet. da ayrıntılarından bahsedebilir misiniz? Neler var kitapta? Evet, böyle bir kitap projemiz de oldu. Bu bir textbook aslında. Koku ve tat bilimleri konusunda şu anda dünyada en kapsamlı kitap diyebileceğim nitelikte bir kitap. Yaklaşık 530 sayfalık bir kitap. Burada ben editörüm. Benim editörlüğümde yapılan bir şey. Yaklaşık 110 tane akademisyenin katkı vermesiyle oluşturuldu. 110 akademisyenin bir araya gelmesiyle böyle bir kitap oluşturduk. Burada pek çok konu var. Öncelikle tıp konuları var. Tıpta sadece kulak burun boğaz değil ama koku almayla mesela anne bebek bağlanması nasıl etkileniyor? Anne bebek kokuyla birbirine nasıl bağlanıyor? Ya da vücut kokumuz nasıl oluşuyor? Bunun diğer insanlara etkileri nelerdir? Ya da genetiğimizde kokunun etkisi nelerdir? Kalbimizi nasıl etkiliyor? Bunları konuştuk. Ayrıca eczacılık, kimya, pek çok alan var bu kitabın içinde. Ya da mühendislik, yapay zeka, işte yapay zeka ile koku alan burunlar, bunlar var. Ya da kültür, sanat, işte coğrafyalara göre nasıl koku alınıyor, lezzet algısıyla kokunun ilişkisi. Master şeflerimiz var, yine kitabımıza katkı veren, projelerimize katkı veren.
Bunu şimdi uluslararası alana da çıkarıyoruz kitabımıza. Hocam bir de çok kısaca koku ve tat alma bozuklukları nelerdir ve tedavi yöntemlerini alabilir miyiz sizden? Tamam. Koku ve tat bozuklukları yine benim ilgi alanım olan konular. Koku alma bozuklukları çoğunlukla burun kaynaklı olabiliyor. Burunda ameliyat gerektiren eğrilikler, et büyümeleri bunlara sebep olabiliyor. Ama ayrıca doğuştan da olabilir, nörolojik hastalıklara bağlı da olabilir. Evet. Ya da bir kaza, travma sonrası da olabilir. Bunların tedavisinde bazen ameliyat gerekebilir ama ameliyat hiçbir zaman yeterli değil. Sonrasında koku hafızası gelişsin diye bu hastaları seanslara alıyoruz. Ameliyat yapalım ya da yapmayalım bütün hastaları koku seanslarına alıyoruz. Koku eğitimleri veriyoruz, koku terapileri veriyoruz ve böylece düzelme mümkün. Tat bozuklukları da altta yatan nedene bağlı. Yani bu mideyle ilgili bir şey olabilir, romatolojik bir şey olabilir. Ya da sadece koku alamadığı için, koku alamayan bir insan tat da alamaz çünkü. Lezzet de alamaz. Sadece ondan bile olmuş olabilir. Bir de koku alma bozukluklarının çeşitleri var. Çok kısa onlardan da bahsedeyim. Mesela az koku alma bir çeşidi. Bu yaşlılarda görünüyor daha çok. Az koku alma ve tehlikeli olabilir. Doğalgazı, yanık kokusunu alamama gibi. Ya da şey olabilir, az koku almanın dışında hiç alamama. Bu çok ciddi bir problem. Bunun üzerinde çalışıyoruz. Hastalarımıza bununla ilgili tedaviler veriyoruz. Ya da çok alma, gereğinden fazla alma. Mesela buna hiperozmi deniliyor. Bir insan mesela migren ataklarına, astım ataklarına bile gidebilir. Gereğinden fazla koku alma. Yaşam kalitesini oldukça olumsuz etkileyebilir. Böyle çeşitleri var. Bunlara yönelik tedavilerimiz oluyor. Peki hocam çok teşekkür ederiz. Ben Geldiğiniz teşekkür için ederim. ayağınıza sağlık. Çok bilgilendirici, Sağ olun. faydalı bilgiler verdiniz. Çok teşekkür ederim. Sevgili seyirciler, kulak burun boğaz hastalıkları uzmanı doçent doktor Esin Yalçınkaya ile programı noktalıyoruz. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.